Maresaka fagnamboaragna zegny. Coucou Jensen. Coucou Jean-Luc. Coucou atsika jiaby. Coucou tout le monde. Akory plateautsika ao. Araka le efa hitanao zay efa magnambomboatra vahiny efa navy. Zay pare afaka fotoagna fohy. Apoko magnaratra ny farany fa misy surprise ho atsika ndraiky ho an'ny invité-tsika ty koa ato. Fa alohan'ny zegny Jean-Luc sonao misy raha tianao zaraigna ampagnaraka atsika. Ewa misy info hely avy amin'ny partenaire antsika neto amin'ny point carré. Azadina antsika fa mbola azahoanao bonus amin'ny fampiasanao code promo P carré amin'ny fandivasanao vola avy Europe mandeha ty Madagascar amin'ny application Sendwave. Ny avy amin'ny Mina Export izay mpandefa entana avy à France mandeha ty Madagascar amin'ny 8 mai ho avy zio ty dia ici départ par voie aérienne ary koa amin'ny mois de juin ho avy zio ty prochain départ maritime. Maman en fête deuxième édition Tony Mazatra eo amin'ny devant hôtel de ville Antsinanana no fotoagna ny amin'ny 30 sy 30 mai ka ho antsika zegny mila stand atova sandra réservation tsika rango zio ty ao amin'ny Sainte Bazar. Fa ny arrivage avy ato amin'ny salon de coiffure ny Fauzia Belle Métis, perruque frisée avec frange 100% vrais cheveux en promotion. Alomzay midy leva finaritra ny fandaragna atsika miaraka amin'ny connexion illimitée ny haute zone de Madagascar. Atsika mahay Burna Boy, Wizkid, na koa Aira Star ireo zegny anefa fantadaza magneran-tany amin'ny fotoagna zio ty ny amin'ny rythme musical afropop ka nipaka jusqu'à amitsika ty ary agnatin'ny monde new musique tsy voly mivoatra ino andrasantsika Tikson. Vahintsika mivantagna avy ato amin'ny salon de coiffure ny Fauzia Belle Métis. Jensen anarony sehatra. Tonga soa ato amin'ny point carré, Tikson, miarabanao zay. Ya. Miarabanao namagna Jensen. Dia miaraba zay olo jiaby mankafy Tikson mitandreny point carré agny atao an-tragno agny. Anao zay koa fa nandalo taminay tato. Ya, fa nandalo fa elaela. Fa elaela. 3 ans passé. Niany amizegny voimpody. Maromaro baka jijinao niany. Bon, tonga de vavany? Alfas. Ok. Podiana atsika hely donc hira raiky nampalazanao igny tsy fangalagna. Alaza tsy fangalagna. Karaha koa zegny? Tsy fangalagna tsy mahita zaho. Tsara feo. Igny zegny hira ny propulsé lazanao tamin'ny resaka la muzika ary tamin'igny koa tamin'ny 2023. Igny koa zegny nanonganao sur scène voalohany. Ya. Afaka ambarambaranao zegny hoe karakory parcours-nao tamin'igny jusqu'à aujourd'hui. Karakory ny parcours musical-nao tamin'izigny? Ya. Voalohany maloha tsy fangalagna igny ataoko azavazaveko vitsivitsy. Tsy fangalagna zany agnisan'ny histoire somary nisy niaignako hely voalohany. Dia faharoa misy iainan'olo jiaby. Dia nizahako nisoratana agnatin'ny hira raiky agnatin'ny 2 minutes 25 karaha igny. Dia niboaka moa izy avy teo ankafizin'olo. Dia za ndraiky fa nieritreretiko ty volaniko tegna mety possible ho tian'olo hira raiky to. Dia niboaka moa izy igny navy olo jiaby nankafy presque ataoko tsy olo jiaby fa naronarony nankafy. Dia commence teo amizay navy amizay laza. Navy amizay laza. Karakory amizay anaovagna azy. Azonao io boka le tegna problème agnatin'ny la musique ty. Azonao no. Le laza io. Izy koa fa hazo laza igny eo amizay zay ino atanao. Karakory itazomanao azy. Anao boka nagnano la musique hoe passion-nao le raha. Zegny. Par rapport amin'ny laza koragnitsika zegny karakory zegny ataonao mitana io passion io jusqu'à aujourd'hui. Sa efa nanjary tady vola fraty Ya. Ya, tady vola fa taloha boka tsara nandiniko vola zany maloha. Antegna mbola tegna hoe taloha zany hoe mila loasy fo aminazy ty fa mbola tsy haiko karakory ny fiodignany vola agnatin'ny musique ty tamin'izany. Fa mila hoe malaza dia hain'olo tian'olo raha tantegna fa raha tegna natako maloha hitako zay zavy mahay hoe mahay zay zegny zavy afaka magnambara raha zegny fa na za teny tafagnotantegna karakory anaovako raha ty karakory nefa le raha zegny za niezaka zaho tsy niova am'le raha fatako tsy niova am'le raha natiavan'olo zaho azonao tanagna ma-passion izy zay azonao tsy haiko zay zegny zaho ny reste za même mbala ipodianako resaka laza igny fa Tikson io zegny nom de scène zo sa tegna agnaranao? Ya, Tikson io groupe nay taloha. Zay taloha naronaro nandeha nisy 15 dizaine mahery zegny zay taloha. Dia niala teo sasany nandeha nianatra andafy sasany nagnano raha sasany dia za zany tavela. Dia nagnontany le namanay za karakory volaniko ndesiko feky agnarana to
dia avy nandre fa mety dia natako Tucson novoaka zegny raha fa izy kagnarana automobile zegny tegna marina fa zay tamin'izany tsy nahay zegny arana automobile satria 2018 2017 donc automobile Tucson io vonavy ta Madagasikara teto dia raha misoratra amin'ny automobile igny tsy hainay averinay hoe raha sanjisanjy automobile fa ataontsika Tucson feka zay boka ghetto azona mipetraka amoron-dalana donc automobile jiaby mandalo akeo zegny hitanay aby dia nata Tucson agnarana groupe-nay tamin'izany dia atsika mikoragna agnarana zegny afaka ambaranao zay azovy mahategna agnaranao tegna agnarako Fenitombo Michel Virgilio fa fagnantsovan'olo zany ndraiky Julio an-tanàna Julio Tucson zegny Julio Tucson ok anao avy Antsohidy zegny avy Antsohidy anao afaka rasirasainao aminay eto zegny fahazazagnanao misy ino karakarakory zay fahazazagnanao so misy razonao rasaigna aminay fahazazagna mo niagny tagnatin'ny fianaragna mbola voalohany zanako somary nadididitra taloha mbola nadididitra taloha fa nianatra dia tagnatin'ny fianaragna io mo loisir madinidiniky za zany tsy dia tagnatin'ny sport loatra za ndraiky nisomasoma le basket fa tsy araiky le tegna niditra lalagna zegny fa za nandihy ndraiky taloha taminay tagny zay olo nahita ndraiky mety mba mahay mitantara hoe Tucson mbola Julio boka tamin'izany dia nandihy zegny raha tegna tiako taloha zay dia boaka tamin'izany natako aby jiaby anareo zegny misy groupe de danse taloha edy nisy magnano compétition regny mitety faritry mandeha magnano tour de région Sofia azona dia ino zay zegny le danse ataonareo danse urbaine tamin'izegny zegny raha tegna natanay Goeta ndraiky Arafat regny dekadekale regny na zay mety tsy mily za fa botabota izy fa mbala magnano za zay fa tsy mahay ndraiky za zay fa tsy mahay fa taloha ndraiky nagnano ile d'accord atsika mikoragna le enfance-nao zay le fahazazagnanao zegny mi-inspirenao ve agnatin'ny la musique le fahazazagnanao misy raha zegny nitsongainao boka amin'ny fahazazagnanao ndesinao agnatin'ny la musique jusqu'à jour za mampimoe ndraiky izy ty niany fa tianay hoe za ny tegna marigny zegny naka zany tsy don la musique naka tsy don donc za mbola hely tsy nahay nihira tsy tagnatin'ny monde fiko fa nandihy zany zany fo raha haiko tagnatin'ny resaka musique fa commence 2015-14 ty zany nientouré olo nahay la musique taminay tagny dia niezaka nianatra tamindry za zegny za vao niditra tagnatin'le raha dia nirapy moa zay tamin'izany nirapy trapy tanao hoe ghetto azona dia igny zegny commence teo le raha dia navy 2020 amin'izay teo amin'izay zegny vao commence nagnano rythme le tian'olo amin'izay fa donc tsisy raha za mbola hely donc tsisy hoe ni-inspiré avy tagny zegny tegna marina satria fa tafara zegny za vao niditra tagnatin'ny monde sady nianatra zegny anao tamin'le mozika atsika boka nikoragna antsika zao mikoragna enfance-nao anino anao agnaboaka raha tianao hita bon alefa atsika eto ok nisy fotoana zay roa nandeha tamin'ny disco tamin'izegny tsy za tamin'ny 2021 tamin'ny tamin'izegny Rotsomano nisoma tamin'izegny Rotsomano hoe dia tamin'izay ngiah nisoma nandihy baly tsy karaha fataonay zegny mandeha disco zay mandeha mangaraka la sisiny miserisery hely mangaraka la sisiny ngiah amizay tegna nisoma nandihy tegna nandihy mafy be zay voilà mba semisemise ngiah atao dignery maloto dia volaniko amizay ino koa raha nazo anaty volaniko karaha mandihy be tsisy prestige feky volaniko anao dia anambarany ngiah hitanao sanga volagny za niany misoma mafy be ambany eto volagny na piste eto volagny niany koa ny farany volagny za misoma ambany karaha ty volagny fa amitongo avy magnaraka volagny za zavanare ambony piste ary volagny amitongo avy nambany ke raha amizay zegny tongo magnaraka avy ty zegny sorana zagnahary ngiah zegny efa niboka nalaza ngiah dia nalaigna amizay tamin'ny 25 décembre anniversaire lui iah nisoma tamin'ny Super Tour teo zay amizay mbola mipody mivava reto zay manakory amizay volagny nahary sira raha igny alhamdulillah sorana zagnahary karakory karakory zala uneko tsy ahitanao karakory fihetsemponao azomay igny
namako tegna namako regny mbola hely big up frère ola ya tegna marigny raha volagniny azaveko zay tia e tamin'izany ya nisoma marigny tegna za volagniko raha nivolagniko tamin'izy fanambarany tegna hoe niany za volagniko farany miditry vola ato ary farany za mandeha hoe misoma ambany eto fa za koa zavan'olo ambony ary tamin'izay taminay tagno araiky avy ty mbola tsy haiko tamin'izany mbola vo vita tournage tsy fangalagna mbola tsary nagnaboaka hira fa zany fa zany raha nibahagna tagnaty lohako hoe un jour volagniko niany volagniko za farany mandiha ampandizin'olo ambany za mipody agnatin'ny tragno ty magnaraka za koa mampandihy olo naiviko niboaka an-tany hely avy nipody ndraiky agnaty tragno tao de karaha zany anao amizay zegny nanonga alhamdulillah zegny nanonga tambony tary zegny ary atsika mikoragna le scène zegny tamy le 3 avril anao mpisoma tamy Joyce Pub to mandehandeha vidéo agny ambiance anao tamizigny koa ni c'est un moment fort volagny vazaha zegny ina nataonao tamizigny mbola anao anao ne mahita le fany magnaraka hiranao fotoana fa hitany baka anao nitomoagny edy baka fa iny zegny le raha tsapanao amin'igny fotoagna igny zegny tam fotoagna teo anao mahita olo jiaby magnaraka hiranao olo mahay hiranao karakory zegny le fihetsem-ponao tamin'io tegna marigny zany le raha tegna tsy nampoiziko le hoe hira igny tsy nampoiziko karaha igny zegny le fiboakany tamin'ny olo jiaby teo agnisan'ny hira hoe tsy de na izy tsy natao clip azonao tsy natao raha karakory fa juste vidéo agnaty studio karaha igny hira tsy hoe tsy nasagna aloha fa hira alefa karaha igny de mahita azy de fa maro tanomboako matetiky karakaraha igny fa naty baka jiro tamin'ny fotoagna igny naty jiro antiky hira io mandeha za fa tsy tafira naty jiro nitohizany olo jiaby taro amin'izay raha tsy diniko misy nga namako hely zay baka hitako tao la olo zegny namako io agnisan'ny olo nahita départ anaka jiaby niaraka niaigny taminaka jusqu'à niany de nahita izy mihitsy zegny le tegna tsy diniko hitanara tagnaty lohako hoe zandrikely atsika koa navita raha karaha ty azona zany zany le raha tegna nitouché fonaka tamizika tsy maro latsika hely ranomaso fa somary latsika hely jola anao zegny émotif zao zay tsy hira fo fa hita koa ny tegna marigny hira igny koa zany tegna hira tsara hira iny agnavy agnaty fo voilà misy histoire jiaby miaraka de agnatin'izigny koa baka atsika zao misy hira koa agny vovoboaka tsy ela mitondra titre Yala baka ho atsika zegny Yala anao zegny magnano tanao zegny le hiranao zegny hain'olo maro malaza karaha igny zegny anao zegny manana pression zegny quelque part hoe le hira andeha aboakako magnaraka ty mila tsara mandilitra ty sa hoe alefako fosy ty amin'ny ahaizako izy amin'ny hatiavako izy de hita io koa zafatelo tsy magnino karaha Yala za zany isaka mamorogno hira ambarako hely c'est secret madinidiniky fa tsy jiaby isaka mamorogno hira zany zaho miezaka magnano raha tegna ohatra ataoko exemple tsotratsotra ohatra hoe anazy zegny tireko karaha igny za zegny andeha tantara tireko karaha igny fa ataoko tiregna mafy ndraiky izy lera za mamorogno izy azonao raha tiako ambara hoe amboarinao mihitsy zay fomba ilazanao izy ataoko tegna za zay koa fagnano ngoma zay ategna ngoma marigny latsika ranomaso tegna azona karaha zany zegny za tsy vitany volagna hoe ngoma fo fa vitany ngoma fa ataoko marary tsara zany fonakaty zegny mantreky tsara aminay zegny le technique naka agnatin'le raha de izy mo mitouche olo le touche agny de karaha zay touché na olo célibataire amin'igny mitana fofo marigny love d'accord karaha koa anao vognona anao iza
Ino koa? Raha raiky koa. Allô, bas tsy mahay. Nao mivona ino koa fa eto. Non tsy zany fa maro surprise aboakana za zao. Calma no. Salut fa miarabana roe la nanipasany Jean-Luc message. Igny zay moment hitanao nampiavaka artistanao raiky ty. Igny zay moment hitanao mba nampimoe anao. Misy maro koa fa araiky ty tegna tiako volagny aveo mampimoe za mary. Ingazy tia andeha-ndafy ela. Tamiko izy andeha-ndafy losy tamina décembre janvier nisy un mois izy tagny. Izy soirée 6 teo donc za koa tsy diso. E koa vita soirée raiky manafinao ty gode. Raiky no texte banajo. Laga ty gode. Za tsy tamany. Karaha hoe zegny zava-moye odiako malakilaky. Nefa soirée mbola raiky. Zay raha za zay karaha ketsika karaha tafimoetsy. Nara de ataoko tsy haiko ataoko andeha apody izy. Tiako agnotinanao izy ino raha tsy natamana izy. Hainao amizay tany mahatamana izy amizao fotoagna. Ay, aminay agny Ambilobe. Ha! Iaino manafinao agny tsy haiko ira mahatamana ingy agny fa tianay. Ya zegny zay, big up anareo. Kenao zay tsy tamanandafy. Non tsy zany ndraiky e, tsy zany le tsy natamagna fa sarotro be tantara izy fa izy tegna tsy natamagna za. Za zatra le hainao tsika Madagasikara full azonao ana miakatra igny olo texane. Zatra raha karaha regny de navitagna. Tsy izy tsy hoe tsy tian'olo edy fa olo agny zany somary réservé calme za amizay boka za tia raha choc azonao de lasa tsy miady tamile raha be fa mety amy magnaraka ndraiky mety mbola ho avy mbola ho tody zao le choc karaha za. Ka zay nao koa mbola mipody andeha fo. Mandeha. Igny zegny manager anao. Afaka mbarambaranao zay tamin'ombiagna nareo nanomboka niaraka niasa zomba izy ty ankery. Yeah, manager Jody KF. Tegna fa ela. Salut anao agny. Big up. Yes. Rang 2023. Rang 2023 de zay ndraiky ngiafa fankaefa ela tam 2018 tagny fankaefa mbola hoe zare nandeha taminay tan-tsuite agny de fankahita tantanagna. Et après 2023 na izy talony mira zandry ty. Ino raha zandry tsy raha manjary karaha ty zao zava nalaza azonao. De tsy avy tamin'igny ndraiky nampira be zay fa nisy zoky Dario zay. Dario zegny tondratondra za tamin'izany de avy lagny Dario fa tsy raha be fa za maro asa avy lagny Dario. De misy zandrinay ty ampitonga signanao de niaraka zay ndraiky Jody tsaroako zay tamin'izay tegna mbola hely karama e. Azonao Jody za donc mety mandeha 200 000 ariary de Jody mety tsy haiko tsy ambarako fa tamin'izany. Tsy nifampiana teo fo. Commence tam vous commencement azonao anao mbola era raiky antsovin'olo misy 2 millions koa niato e. Kory tsy hoanitsika zany ialana edy mandeha tamatavy agny andeha angala 200 000 ariary fo tsy magnino. Jusqu'à zegny zay fa 3 ans mahely mbola zero la fôtany dia raiky mbola tsy ary nisy ino tsy ary nisy problème ary mbola tsy misy za matoky. Za matoky. Izy zay misy raha vaovao farafaran-katso agny. Resto bar. Resto bar 204. Zay mi-invité atsika jiaby. Man koa fa mandalo agny midô mitsidiky fa tsara zo e Resto bar 204 en pylône Ankatso. Tsy zay zo. Bar des artistes. Bar des artistes zay mandiana agny fa tsika na tsy artiste. D'accord. Tanao zegny antsika teo boka hoe nivolagna hoe nareo mandeha fa magnano déplacement même si tsy de am'le tarif moramora zegny. Atsika boka zegny amin'ny fiainana ndraikindraiky misy ambony, misy ambany. De io na artiste na olotsotra zegny mandalo raha karaha zegny aby. De question anakahy zegny karakory le fomba fisainana hoe mindset baka ho atsika amizao fotoana. Le fomba fisainana indesinao zegny miatrika raha karaha zegny beka anao tsy ho resy. Fandiniako azy maloha karaha za manokana. Surtout au monde musical. Tegna misy ambony, misy ambany.
ndraikindraiky anao hirana tsy ahoan'olo ohatra zegny malo voalohany de matsiaro tegna matsiaro karaha latsaky eky za zany andeha hira raiky hira roa telo tsy avoniky anao fa nisy fotoagna za fa tsiko voly za fa tsiko voly mihitsy fa Tam tong firy teo tam zegny. lotsony igny 2025 za tsiko voly za karaha regniko narary azonao fa za zany volaniko janogna tegna marigny. De karakory amizay za nataonao? io amizay baka problème la musique ty karaha na zay zegny olo magnodidigny anao presque mankafy anao aby jiaby azonao nefa le raha marary anazy zegny tsy haindre Ya. ro misy raha marary za amizay tantareko amindre fa izy io zavo baka hira karaha zegny zava nefa tsy agny zegny le raha eritreretiko azonao za zegny compétence naka za mbola tsy tokony amy place naka azonao le raha tiako korany Anao zegny amin'ny maha olombelogno anao zegny misy raha tsapanao fa le image hitan'olo avy aty ambelany zegny le image maha artiste anao fo zegny de igny amizay le sarosarotro zegny le hikoragna tsy zegny sarotro andeha agnambara zany olo na hitantara zany amin'olo fa tsy tsapandre baka azonao satria zareo mieritreritra anao koa fa Tucson mahita amilany Tucson fa Tucson mbola tsy tonga amile tegna raha eritreretigny zegny de misy raha marary zegny le raha fa zegny karaha zany miezaka anao raha tiantegna tsy maintsy ampody ndraiky menimeny tsy zegny tsy ny antony lagnanaovako izy ty tanako izy zay le raha zany raha koa tianao aza ialagna fa toy raha koa tianao laga tsara amin'ny public aty aza ialagna ok de anao zao boka fa ataontsika hoe miaigna agnatin'izay laza zay hoe ino zegny mahasamihafa zegny fiainagnanao taloha ataontsika hoe fiainagna normal ndraiky fiainagnanao malaza zao de karakory ataonao mitazona io normalité io jusqu'à jour izy malo ataoko hoe tsy volagniko izy tsisy raha miova fa misy raha miova misy raha tsy maintsy ambelambela hely taloha moa antegna tsy de nijerijery zany fa ze commencé mandigny tegna za fa karaha za manokagna de za le olo mahay zaho mbola tsara niova mbola raha novolagiko fa ela tampapodiky eto ndraiky le olo mahay zaho mbola za fogna mbola koragna olo jiaby za na za mahita olo amy lalana taloha misy olo namantegna taloha promotion tegna taloha regny mahita antegna hoe nihira koa izy igny mety niavogna donc izy igny za tsy koragna mahita antegna amy lalana magnano karakaraha igny za hely karaha igny tsy masaky agnantony tonga de katsiko karakory ma azona raha karaha za zany mbola za fa mbola Tucson mbola Julio fa io malo principe nitanako ohatra zay fa za kosa za ndraiky tsy volagna za hoe za andeha inene amin'olo karaha igny fa za ko olo haiko fona malaza za na mihira za na avy tandafy za olo ko heky ary zegny mahasamihafa koa zegny le raha nitazoky ok anao tamy 2023 nandalo taminay tamy Point Carré anao misy raha mpitsaroviko anao asazonao ono izy ty Jean-Luc nanontany anao tamizegny Jean-Luc équipenay ataoko zegny nanontany anao ma fa manambady raha navalinao tamizegny mbala tsy amy togno ty fa tsy togno igny atsika joa boka fa togno hafa 2026 ke karakory ma amy togno ty fa misy fofompofony eky fofompofony sa fofony sa fa tegna izy marikirikitry izy aho fa bon olo jiaby mety fa mahay mbadimbadika bon fa manambady zegny mba fa togno ty eky bon courage feky atsika sasany amin'ny ty zegny monde-ny muzika ataonao ty un jour agny andro araiky agny zegny ino ny raha tianao zegny mijanogno amin'ny saigninay mpankafy amin'io la muzika ataonao io tsy raha maro be boka antegna mandiniky hoe tegna tiagna zany hoe voalohany maloha alaza magneran'izao tontolo zao zegny maloha voalohany fa izy ko tsy avy agny izy ko tsy avy agny mbo tiako zany olo jiaby Madagasikara eto hoe Tucson zany kony nametraka izy nijanogno amle fomba firany tsy de mahay mihira igny azona fa tian'olo fa jusqu'à zafiky dadino agny
mbola zany fa zegny le raha tegna tiako mba mipetraka ho légende zany tiako zany zany. Anao na loso ivelany agny zay mba hitana zegny fo koa te. Izy koa tsy loso agny volaniko, hito mbo fara Na loso agny? Vao maika tsara. Fa Amada zany tegna tiako mbola. Misy raha magnanjany zany magnakoako. Un jour za tsy eo agny mba misy tantarany. Petraka zegny amin'ny tantaran'ny la muzika. Za misy vidéo hafa ndraiky naboaka anao. Anao niaraka ny sentiment anao jiaby. Allô, tsy magnino. Ok. Hay. Ko Julio fihetsem-pona tamin'ny naresako Julio nihira tamin'izany zareo mbola tamin'ny lycée technique moa zany izy nianatra. De zany zany mahita namany reo mandeha mitondra boomer regny ndraiky miaraka amin'ny ordi zareo ao amin'ny chambre-ndreo aka mihirahira. Fa za zany tsy nagnantegna hoe lasa handeha lavitra zany izy amin'ny raha tany zany hoe hagnantegna be resaka hira izy zany izy. De te zany nandeha fotoagna zany de mbola karakara hoe tegna mitaiza tanora regny zany de zareo moa tsy mety hoe mihirahira magnino an-tragno amin'ny chambre anazy moa zany zareo miaraka amin'ny namandreo. De mbola tsy de nisy fihetsem-po loatra zany za. Fa nanomboka tamin'izy hagnano clip tsy fangalagnany tsy mahita igny de zany za vao nanomboka hoe izy to doko tegna hoe hiditry laligny amin'ny resaka hira to zay zany nanomboka nisy fihetsem-po taminahy. De hoe fihetsem-po moa zany mbola nianatra moa izy tamin'izany mbola nianatra tamin'ny université. De mbola tsy de nagnino koa zany hoe afaka ampiarahana moa zany le hoe mihira sady mianatra. De tafarafara amin'izay zany nanomboka fa tsy mitovitovy zany le fieritreretana any mianaka zany le fianarana zany karaha fa lasa ambanimbani-javatra zany zay angamba nilazako azy. De teo amin'izay zany efa nanomboka teo amin'izay zany fampiresahanay zany hoe magnakory raha. De manay moa zany koragnany mama za mihira fogna de mirary. Misy tenazy mirabe zany hoe za hira fô mama hira de sady mianatra. Zay moa zany tegna satria Antananarivo agny zany izy mianatra. De nagnano zany. De farany efa teo moa zany hitako zany le fianarana anazy tegna hoe natambanin-javatra igny. De nalahelo baka an-tegna ray aman-dreny satria zanakan-tegna moa zany tian-tegna hoe mitanjona-tegna taminazy zany hoe lasa mpiasa-panjakana zany tegna raha. De zay rehefa mikoragna azy igny teninazy mama za mama tsy asa-panjakana fa za hagnano mpandraharaha fa zany edy raha nikoragna tamin'izany efa tsy de mifagnaraka zany ny treritrinay mianaka. De hoe hagnano mpandraharaha zaho hagnano satria BTP boka zany raha natagna nagnano bâtiment zany izy de ohatrany hoe hagnano resaka mpandraharaha amin'ny resaka tragno zay zany nikoragnanay mianaka zany tamin'igny. De efa hitako amizay zany tafarafara le hoe lasaka ambanjavitra ny fianarany te zany malahelo zany zay zany hoe le hoe fihetsem-po le araka le fagnontaniagna eo zany de somary malahelo zany ka ny alaheloko tamin'izay zany tegna hoe navadiko tsodrano anazy. Izy ka za hoe mikoragna aminazy zany mikasiky hira sy raha de efa tsisy raha zany hoe zany tsisy choix zany efa tsisy raha azoko atao zany fa de mitsodrano anazy za zanako. Izy koa fa miteny zany zay na mifampiresaka zay amin'ny Facebook na amin'ino zany agnontanianareo azy zany fa presque hoe tsodrano matetiky de zay fogna zany fiafarana nikoragnanay. De mirary soa anao za de mirary soa aminao za mitonga zay zany le izy ka navadiky tsodrano zany le alaheloko tamin'le hoe tsy fitovizany eritreritrinay mianaka. De ny amizao moa zany izy hoe tonga amizao amin'ny toerana misy azy zao zany za tsy volagna azy hoe magnakory na malaza eky na mankory izy eo fa tonga amin'ny toerana anazy eo zany izy. Zay le nambarako teo hoe fier zay managna anao, fier zay Julio, fier zay managna anao. Fa ny hoe nangatany amin'ny Zagnahary zany mba ho tonga amin'ny tanjona irinao anao zany amin'ny mampihira anao zany ho lasa ambonimbony kokoa zany. Ahita hanjary amin'ny fiaigna zany ahafahana hamelon-tegna tsara zany zay zany tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny. Ameko ndraiky zany le tsodrano le efa nivolaniko teo hoe tsodrano navadiko tsodrano zany le alahelonahy taloha igny navadiko tsodrano de hoe mirary soa ho anao ho tonga misoa indrindra. Ary zany sama-sama sentiment nakazy zany kirana retsany. Faly anao Karakory fomba nazahoanareo mama? Sambaranay. Surprise-nay amin'ny Poincaré. Sérieux, merci beaucoup. Tegna tsy nampoiziko mare. Tsisy raha nampoiziko raha jiaby niboaka ty.
hena reny tsongotsongolona tegna merci beaucoup sérieux merci anao koa de jongala tsy tiako atsika atao pause raha ty e non podianantsika hely amin'ny interview tsika fanandalo teo zay le koragna hoe resaka fianaragna de hoe fanontaniananaka anao zegny koa tsy nihira ino zegny niasa nataonao zabaka nagnaraka bâtiment et travaux publics zegny tsika zegny agnano ingénieur agnano nanga entreprise maventy makasika bâtiment asan-trano zegny zany raha nianaranay tamin'ny lycée technique de nandalo université troisième année zany jano tsy haiko zegny raha natao anampandrara izy volagniny mama ty raha ty andrimo zany kasam-panjakana misy ino izy ty ino pension jiaby sy ny tariny fa zany raha tsy tokony nataoko zegny nagnano bâtiment ingénieur bâtiment tokony zany zany le entrepreneur zegny zay mafia jiaby zay efa manombonomboka hifaragna interview tsika mbala misy vidéo araiky farany ndraiky faramparany izy ty e farany courage anao Coucou Julio, ato zay mamanao miarabanao de zay zanako fiera zay managna anao e de zay zany ambadikinao ato fogna zay manaovana anao na moraly zany magnome courage anao izy koa misy problème na fiaignananao courage anao zanako tongava amin'ny tanjogn'irinao zay moa zany nirariagna zany mba ho tonga amin'ny tanjogn'irinao zany anao de mirary soa anao zahay ahita fombiazana amin'ny fiaignana izy koa mamanao jeudi namatsika eto anao misy hafatra adressenao aminazy ino ny hafatra tianao adressena aminazy direct anao mizaha caméra fa tsy za regny zigny mama fa hainao raha jiaby fitiavako anao fa hainao tsy tantaregny eto raha jiaby fa misaotra voalohany maloha misaotra nankatoa le raha tiako zegny maloha voalohany jusqu'à niany ary tsy ataoko hoe voalohany faninanagafa mety za voalohany artiste tiany tegna mankasitraka misaotra betsaka mama za tsy andiso fanantenagna amy raha jiaby andeha atao donc saotra tsy andeha tantara eto volaniko hoe fitiavagna karakory fa tsy karoa fô mahazy zegny hafatra ary ino zegny hafatra afaka ambaranao am'fany amy mpankafy atsika hoan'ny mpankafy io aza miova za koa tsy ova hitanare donc hoe mbola miezaka manafo mbola agnatin'ny tegna miezaka mizaha raha tsara mizaha raha tianareo de wisira koa iboaka tsy ela mety 10 jours izy farany ela donc 7 jours une semaine karaha igny iboaka page Tikson ao haiko be partager point carré donc izy mba ho hitan'olo jiaby le mankafy mba agnaraka point carré koa de merci koa isoragna zare nankafy hatrizay aza miova le tsy mpankafy mbola ankafy merci beaucoup Tikson navy nivahiny teto aminay eto amin'ny point carré amagnaraka koa donc merci mpagnaraka jiaby big up atsika jiaby amagnaraka koa c'est bon ok tu notes